Yellan si 5 ɣer 12 yebril, akka, armi d ass-agi lḥedd dɣa ara tiwwura-nnes. Ad neɛreḍ ad nehder ciṭṭaḥ deg Docteur Cahed i d-irzan akken ad d-yehder ɣef la tuberculose neɣ ayen umi qqaren lmerḍ ssul, amek i d-tettili wenṭaḍ-nnes, u amek ad d-tili lemḥadra, u amek i nezmer ad ndawi s kra n umuḍin ihelken. Syin akken nuɣ tanumi akka yal tikkelt akka, ad neɛreḍ, nettɛaraḍ akka ad d-nawi yiwen unaẓur i wakken ad nẓer d acu ɣ-d-yessufeɣ d ajdid u amek i d-yella uxeddim-nnes. Dɣa di tazwara, bla leɛḍil, ad nesserḥeb s imeddukal-nneɣ akka i d-yerzan ɣur-neɣ, akka d inebgawen i d-yerzan ɣur-neɣ, ama si l'ANEM neɣ si l'ANSEJ, akka i wakken ad ɣ-d-hedren ciṭṭaḥ ɣef ṣṣalun neɣ tafaska tis xemsa akka n uxeddim i yellan di la SAFEX, akka si 5 ɣer 12 yebril akka i yewwiden akka. Di tazwara, bla leɛḍil, ad nesserḥeb s Mass Yazid Tizrarin. Azul fell-ak a Mass Yazid Tizrarin, akka ttmektaɣ kan, keččini chef d'antenne akka di lwilaya, akka itebɛen l'ANEM neɣ lwikala taɣelnawt n uxeddim. Allah yesselmek. U ad teḥḍer yid-neɣ Massa Ben Saɛid Wissam, azul fell-am a Wissam. Akka Wissam, kemmini xdan, akka, yeɛni tchargé s teywalt, neɣ tchargé de la communication, akka, i wakken ad tessiwḍeḍ s kra akka n wayen ilaqen ɣer yimdanen, abeɛda ilmeẓyen-nneɣ, akka, kemmini tettabaɛeḍ dima ɣer l'ANSEJ neɣ lwikala taɣelnawt n uɛiwen n yilmeẓyen, akka, i wakken ad xedmen tikebbunin-nsen neɣ ad d-afen axeddim. Dɣa akken i d-nniɣ akka, bla leɛḍil akka, ad nuɣal ar Mass Tizrarin akka, i wakken ad ɣ-d-hedreḍ ciṭṭaḥ akka ɣef ṣṣalun-agi, imi ass-agi d ass wis 12 akka si yebril, ass-agi ahat ara yendel tiwwura, win iruḥen iruḥ, win ur nruḥ ara, ass-agi ad s-d-neḥku acu yellan dinna. Donc, le salon, il y a le cinquième édition du salon de Salam de l'emploi. Il commençait le 5 n ccher-agi, yekfa ass-agi le 12. Donc, il a pour thème la formation clé, la clé pour l'emploi. C'est-à-dire, nebɣa ad nbeyyen. Yeɛni, akwen neɣ aselmed i d tasarut uxeddim i yilmeẓyen. I yilmeẓyen. Wagi, c'est un message nebɣa ad nefk i yilmeẓyen n Lezzayer, ok, i wakken ad fehmen d acu yellan, tsemma l'importance de la formation pour trouver l'emploi. Llan did-neɣ, donc, l'agence l'ANEM, tella la CNAC, tella l'ANSEJ, ok. Nesɛa plus de 300 micro-entreprises. I yellan, llan aussi les accompagnateurs des jeunes-agi, ilmeẓyen-agi i yesɛan akka les projets, c'est-à-dire les accompagnateurs, llan les banques, neɛreḍ-d aussi les banques. Nexdem les ateliers, des ateliers, llan les ateliers de l'ANSEJ, par la suite, ahat nezmer ad nbeyyen akka, l'ANSEJ, les ateliers de l'ANEM, akked la CNAC. U ma akken ahat i d-yella tani akka, kra ilmeẓyen ahat i yettruḥun ar dinna, kunwi ttafen-ken-id dima dinna, i wakken ad sen-tesfehmem. Nekni, par exemple, am l'ANEM, nesɛa, l'ANEM akked l'ANSEJ akked la CNAC, nesɛa des micro-agences. C'est-à-dire, ad ruḥen ɣer dinna, ttafen une agence dinna, ad afen une agence dinna, il y a, xeddmen des entretiens de avec les employeurs akked les demandeurs d'emploi, yeɛni wid yeṭṭalaben axeddim. Naɛam. Ma nuɣal-d, Wissam Ben Saɛid, akka, Mass akka Tizrarin yenna-d akka llan kter n 300 akka bukad i d-yewwin akka. Tkebbanin timecṭaḥ i d-newwi ɣer l'exposant-agi-nni, llan 100, kryan-d takebbanit-nsen par le biais de la CNAC, llant 200 n tkebbanin par le biais de l'ANSEJ. Donc, les exposants-agi-nni, nferq-iten daxel ṣṣalun ɛla ḥsab les activités-nsen. Donc, tella la production des biens et des services, llant les micro-entreprises innovantes, llant daɣen les start-up. Donc, newwi-ten-id ar ṣṣalun-agi-nni bac wiyaḍ, ilmeẓyen ad ruḥen ad walin l'expérience-nsen, ad ẓren amek i xemmen, les démarches-nsen, amek tkeryan takebbanit-agi. Même nekni daɣen nesɛa un stand, l'ANSEJ, la CNAC et l'ANEM, pour des renseignements et orientation. Naɛam. Akka ma yella ɣal-d Mass Tizrarin, ayen yeɛnan akken i d-nniḍ di tazwara, hat azamul neɣ ayen i d-yiwi akka tfaska-agi tis xemsa akka n uxeddim, tasarut d nettat i d, yeɛni, la formation, neɣ aselmed d netta i d tasarut akka n uxeddim, neɣ i wakken akka amdan, neɣ ilmeẓyen, abeɛda ad yenǧeḥ akka di ddunit-nnes. Ma yella nehder-d ciṭṭaḥ akka ɣef ilmeẓyen yettkewwinen iman-nsen uqbel ad xedmen tikebbunayin, umbeɛd ad nleḥḥu ma ad xedmen tikebbunayin, u ad nkemmel tani akka ar zdat, ncallah, amek i ilaq ad xedmen akka yal ilmeẓyen. Ilaq ilmeẓyen-nneɣ ad fehmen belli tura, c'est-à-dire, le monde du travail, c'est-à-dire tikubbaniyin, tleḥḥu en parallèle avec le développement de la technologie. La technologie tura tleḥḥu, il y a une évolution tameqqrant, et ce qui exige pour le marché de l'emploi, c'est-à-dire des exigences, les besoins du marché uɣalen, ils exigent une qualification tameqqrant. Donc, y compris, yani, que ce soit, yani, ilmeẓyen i d-itteffɣen deg l'université neɣ deg la formation professionnelle. Donc, ilaq ad fehmen ilmeẓyen-agi belli tura win i yeḥwaǧen axeddim, ilaq ad ixdem une formation. La formation, c'est la clé, d'ailleurs, c'est le thème du salon, de l'emploi. Les exigences tura i ṭṭalabent tkubbaniyin, ṭṭalabent des qualifications. Wagi, d ayen, c'est la technologie, tsemma, i ixeddmen i wakken, par exemple, ad d-nefk l'exemple, tura, la téléphonie. Ça fait tura 10 snin akka, c'est très peu de 10 snin d acu. C'était juste un outil de nhedder kan zeg-s, nxeddem des messages, tura yuɣal, y compris l'audiovisuel, ikcem le caméra, le tactile, la caméra, la vidéo et tout ce qui s'ensuit. Donc, ilaq ilmeẓyen-agi ad fehmen belli la formation, c'est la clé. La formation avant, pendant et même après. Parce que la formation, ɣas akken i win i yebɣan ad yeṭṭef amkan-is, atan ixeddem, d axeddam, il doit continuer à faire des recyclages pour développer son employabilité. Naɛam. Yeɛni, ma nezmer ad d-nini, win ur iḥebbes ara kan. Ilaq ara ad yeḥbes, aql-aɣ deg le 21e siècle, yeɛni, c'est comme ça, yeɛni, tura. Voilà. Massa Bnu Sɛid, aṭas akka n yilmeẓyen bɣan ad xedmen tikebbunay. Kenwi ass-a, akken i d-nenna dɣa di tfaska tis xemsa, azamul-nnes, akka aselmed n lḥirfat irkelli neɣ aselmed netta i d tasarut akka n uxeddim neɣ d kra n win yebɣan ad ixdem takebbanit. Ayen yeɛnan ilmeẓyen n wass-a, kenwi di l'ANSEJ, i wakken ad sen-tqeblem ahat idossiers-nsen, i wakken ad xedmen tikebbunay-nsen, neɣ tikwal ad ten-tɛiwnem i wakken ad xedmen, ahat dima teqqarem ilaq ad d-tawiḍ adiplum, neɣ ad d-tawiḍ au moins tawerqet akka tamecṭuḥt i d-yeqqaren keččini tessneḍ ad txedmeḍ kda u kda. Nekni tura di l'ANSEJ nefka l'importance ar la formation. Donc nekni ma d-iruḥ le jeune ar ɣur-neɣ, la première des choses, ad t-norienter, ad t-ninformer ɣef les démarches bac ad d-créer takebbanit-ines. Après, bien sûr, nettrafaq-it pendant toute la durée de l'étude de projet. Umbeɛd, bien sûr, nxeddem-as des formations. Amek ad tcréiḍ takebbanit-inek, amek ad tjériḍ, même umbeɛd ma d-isuffeɣ dayen, ad d-isuffeɣ le matériel, ad yebdu ad ixeddem, toujours nesɛa un suivi. Donc nekni les jeunes ur ten-nettaǧǧa ara, llan kra ttɣilin belli dayen aql-i suffɣeɣ-d le matériel, tura uɣaleɣ ad xeddmeɣ, c'est bon, ḥwaǧeɣ ara l'ANSEJ. Le contraire, imiren ad yebdu uxeddim n ṣṣeḥ, imiren d ṣṣeḥ yeḥwaǧ l'ANSEJ, toujours nettabaɛ-it, nxeddem-asen des formations. U kenwi tettabaɛem-ten dima mbeɛd ma d-xedmen tikebbunin. Seg wasmi ara yebdu, ama yekfa dayen yebda ixeddem, toujours nesɛa le suivi yid-s. Mass, anɛam, truḥeḍ ad d-tiniḍ awal, waqila ad tkemmleḍ deg wayagi. Nniɣ-ak-d, ayen i ɣ-yeɛnan nekni, ayen yeɛnan l'ANEM, nesɛa deg le dispositif n le DAIP, nesɛa ce qu'on appelle le CFE, contrat formation emploi. Yeɛni d yiwen lɛeqd, i wakken ad ikun. Ad ikun, nxeddem-it i les primo-demandeurs, wid i yellan insérés, yesɛa le contrat deg tkebbanit, nezmer ddula ad tfinansi, c'est-à-dire la formation-ines pour s'adapter au poste pendant maximum 6 mois, avec un coût, c'est-à-dire le taux de participation n ddula, alma d 60%, c'est-à-dire tezmer ad txelleṣ la formation. Wagi win i yellan atan ixeddem. D'accord, yella déjà, yesɛa un contrat, par exemple, CDI neɣ CIP. Yeɛni, ayaki, ad tili ahat d takebbanit-nnes, neɣ ad yili ixeddem ɣef ccarika-ti, ɣef tkebbanit-i? Ad yili ixeddem deg ccarika neɣ tkebbanit. Mačči nnes. Mačči nnes, d axeddam, d axeddam dans le cadre du DAIP. CDI neɣ CIP. Wagi, ad sen-finansi une formation pour qu'il s'adapte à un poste d'emploi. Tagi tettili deg useggas amezwaru kan, i tazwara, ma s-d-tafem axeddim, neɣ ama yesɛedda aseggas-nni? Deg useggas amezwaru, neɣ akken, ɣas akken deg useggas, le deuxième contrat, parce que deg le secteur économique, le contrat, une année renouvelable une seule fois, à la demande de l'employeur. Wagi iban. C'est-à-dire, ad d-fkeɣ lemtel akka kan. Par exemple, un technicien supérieur yesɛa diplôme technicien supérieur, nceggeɛ-it ad yexdem deg tkebbanit, que ce soit privé neɣ public. Akka. Atan, il est technicien supérieur en électrotechnique, matalan. Amɛellem, bab, amɛellem n tkebbanit, iwala yesɛa les compétences, par exemple, ad t-yeḥwaǧ pour gérer le stock-ines. Par exemple, ayɣer? Parce que la pièce de rechange, un magasinier, gestionnaire de stock. Ad t-iceggeɛ ad yexdem une formation. La formation-nni, ddula ad tḥemmel 60%, 60% les charges-is. Naɛam. Yeɛni, tagi pour une durée qui ne dépasse pas 6 mois. Asmi ara tekfun 6 cchur-nni, ilaq takebbanit, amɛellem n tkebbanit, ad t-yessekcem titularisé deg le poste-is. Yuɣal d axeddam permanent. Naɛam. U axeddam ad yestenyi ahat s leɛqed, i wakken ma d-isellek ahat aselmed-nni, ur yettruḥu ara ɣer umɛellem-nni, ad yeqqim ɣur-s. Tinna c'est normal. Tikwal tettili-d ama d 4 snin ahat i yezmer ad yestenyi. Voilà, tagi c'est normal. Nesɛa aussi les CFI, contrat formation insertion, pour ce qui concerne, ce soit chez les artisans, bac ad yeḥfeḍ lḥirfa, chez un artisan, neɣ production dans une entreprise, yeɛni f tkebbanit ad yeḥfeḍ, ad t-nceggeɛ, ad t-neṭṭef d'une année, ma s-nexdem un contrat d'une année, ad t-nxelleṣ, ad s-nefk 6000 dinars, ad s-nefk 6000 dinars, 600000, avec une assurance, ad yettwassuré, ad yeḥfeḍ lḥirfa, u ad yeqqim dinna pendant 2, 3, 4 ans, pourquoi pas, ad yuɣal titularisé d'une manière, yeɛni, permanente. Naɛam. Voilà, ad nuɣal, Mass Bennu Saɛid, ma yella nehḍer-d ɣef tkebbuna akka timecṭaḥ i d-yusan akka, werrant-d s kra n wayen xedmen akka, kunwi akken i d-nniɣ tazwara, ur d-ɛerriḍem ara lkulani akka tikebbunay, Allah ibarek, tura qwant, mačči ala yiwet i yellan. Dɣa, ma yella nehḍer-d ɣef ṣṣenf uxeddim yettilin i tkebbunay akka, ha-tt-ad ilin ilmeẓyen akka tura i yellan, neɣ ad ttwalin akka tura, bɣan ad xedmen tikebbunay-nsen. Amedya kan ɣef tkebbunay i zemren ad xedmen ilmeẓyen ass-a, gar tikad yellan akka di le salon, si yellan, neɣ di tfaska yellan akka, si 5 yebrir akka, ama d ass-agi. Di le salon, tikebbunay yellan di le salon-agi, c'est un échantillon d amecṭuḥ par rapport ayen yellan di berra. Donc, wagini, amek ara k-d-sfehmeɣ, c'est dans le territoire national, newwi-d quelques micro-entreprises, nniɣ-ak-d llan la production des services et biens, la des activités innovantes, llant les start-up. Donc, wigini, ciṭuḥ kan i d-newwi par rapport ayen yellan di berra. Donc, win yebɣan ad iruḥ à l'ANSEJ, donc, c'est-à-dire, ilaq ad yesɛu kra les conditions, l'âge entre 19 ans et 40 ans, ad yesɛu le diplôme, le savoir-faire, même nekkni, le savoir-faire, neɣ ad yili chômeur. Donc, nekkni nesɛa les jeunes chômeurs, widak ur d-yufan ara lxedma. Ad yili yesɛa meqqar tawerqet-agi d-nenna, bien sûr, ilaq ad, voilà, yesɛa ad yili uma yeɣra di centre de formation, neɣ ad yili universitaire. Naɛam. Dɣa neqqim dima di le salon-agi, akka ameddakel-nneɣ Zahir Baṭac akka yerza ɣer dinna, akka u ihegga-aɣ-d tawriqt-agi s wawal n Taseɛdit Yefṣaḥ. Murad d yimdukal-is gar ddeqs n yilmeẓyen i d-yerzan s ṭṭaqa ɣer ṛṛeḥba taɣelnawt n lxedma. Iswi d anadi ɣef ttawilat ara ten-isɛeden i wakken ad d-afen lxedma, neɣ ad sbedden tikebbaniyin timecṭaḥ s ubrid n l'ANSEJ d la CNAC. U deg umekkan aseɛlem d lwercat n ukewwen llan-d deg wahil yemxalafen i d-yettuheggan beddemma. Nusa-d ass-a kan nwali les offres de travail, acu d-heggan, acu yellan. Par exemple, nexdem une petite formation comment accomplir un CV. C'est des trucs, naf, inchallah, grave, le futur, inchallah, l'avenir. Ben, je travaille pas, donc je suis là pour récolter un peu d'idées et tout ça, et voir les gens et discuter avec eux. Ddeqs n lufaqat i yettustenyan gar lewklat-agi i d-idehhun s yilmeẓyen d tnemhalin nniḍen i urafeq d ubeddi ɣer tama-nsen i wakken ad awḍen ɣer lebɣi-nsen. Nettɛawan-iten à travers l'initiation n twuri, amek ara xedmen un CV, amek ara ketben un CV, acu ad awin deg-sen bac ad ruḥen ad ttnadin axeddim, ay weqt ad ruḥen pour l'entretien, les techniques de recherche d'un emploi, nettformi-iten bac ad ruḥen ad nadin weḥd-sen. En plus, nettɛawan-iten, nekkni nettrafaq-iten. Nxeddem les journées d'information, nhedder-d ɣef la création de l'entreprise, la gestion de l'entreprise, nxeddem des cycles de formation de 5 jours, nettawi-d ṣṣḥab CNRC, les impôts, les banques, bac ad hedren ɣef les procédures-nsen akk. Yerna diɣ nettawi-d des micro-entreprises bac ad xedmen témoignage. Ugar wid iḥeḍren ttiɛad-agi, aṭas n yilmeẓyen i d-isbedden tikebbaniyin di ddeqs n yeḥricen yemxallafen, am usexdem n ṣṣehd n yiṭij. Nxeddem les installations akkagi d des kits imecṭaḥ, neɣ nxeddem des kits pour les foyers, neɣ nxeddem daɣen akked ifellaḥen, pompe solaire. Anda ur tleḥḥeq ara trisiti, nettaweḍ nekkni. On est dans le domaine de fabrication de pièces en caoutchouc. On fabrique tout ce qui est caoutchouc, soufflet de cardan, soufflet de crémaillère, silentbloc. Bon, ayen yeḥwaǧ akk umdan, ad d-yawi tapyast, l'essentiel le caoutchouc, nezmer ad s-tt-nexdem. Nnig n 447 alef n tkebbaniyin timecṭaḥ i d-yettusbedden s lemɛawna n l'ANSEJ d la CNAC. Wass-agi, 75% ssawḍen ad rren ireṭṭalen i sen-d-tefka ddewla. Akka, tawriqt-agi, akka d-thegga tmeddakelt-nneɣ Taseɛdit Yefṣaḥ, akka tehder-d, ya ma nezmer ad d-nini, tjemmel-d akka, teɛreḍ i wakken akka ad d-tini kra n wayen yellan akka di rreḥba-agi, akka n uxeddim, ma nezmer ad d-nini. Dɣa, mi la nehder-d ciṭṭaḥ akka gar isteqsiyen akka i nesla dinna, yella-d wawal, tesselmadem-asen tikwal ula amek arun le CV neɣ amecwar n tudert-nsen. Justement, tsemma ajdid i nesɛa nekkni deg l'ANEM, c'est, wala deg ṣṣalun nesɛa trois ateliers. Naɛam. Nekcem-d s trois ateliers. Alors, le premier atelier, c'est les ateliers CV. Naɛam. Ad nesselmad ilemẓiyen i d-yeffɣen, surtout wid i d-yeffɣen deg isem-is, deg l'université, deg les universités, deg tesdawit. Donc, amek ad ttarun, ad arun un CV, naɛam, akked les lettres de motivation. Motivation, yeɛni amek i yezmer ad iqenneɛ amɛellem n tkebbanit i wakken ad t-iṭṭef ad yexdem ɣur-s. Exact. Wagi, ayɣer deg l'université neɣ deg tesdawit ur sen-sseḥfaḍen ara les techniques-agi de la recherche d'emploi. Il y a un deuxième atelier, nesseḥfaḍ-asen les méthodes, amek ara xedmen ma d-yeffeɣ ilemẓi deg lǧamiɛa neɣ deg l'université, yettḥewwis ur yeẓri ara amek ara yexdem, ur yeẓri ara, donc nesseḥfaḍ-asen quelles sont les méthodes, quelles sont les techniques. Nesɛa des formateurs spécialisés qui ont de l'expertise, yeɛni deg le domaine-agi. Nesɛa aussi, on a participé aussi avec un troisième atelier, la NAM, la nomenclature algérienne des métiers. Naɛam. Wagi, c'est une nouveauté ɣur-neɣ en Algérie. Nesɛa akk lḥirfat akk i yettexistin dagi ɣur-neɣ, en Algérie. On les a répertoriés avec détail, avec fiche de poste, détail de poste. Et ils sont, on va les intégrer, ils sont intégrés dans le système d'information. Nesɛa un système d'information, justement, on va, d'ici la fin de l'année, ad nuɣal ad nexdem, on va avoir un fichier national au niveau de l'ANEM. Donc, les techniques d'information, les techniques de recherche à l'emploi, la rédaction des CV et des lettres d'orientation. Naɛam, ayaki ahat ma yella nkemmel ag Massa Ben Usɛid, akka tikwal yiwen ad yili yessen, yesɛa le diplôme, yesɛa kullec gar ifassen-is, mais tira-nni tikwal, ma ur t-yuri ara akken ilaq i wakken ad iqenneɛ s kra, akka amɛellem, akka n tkebbanit, akka, neɣ ad iqenneɛ akka kra n win ixeddmen akka di les ressources humaines, ilaq dima yella wamek ad naru i wakken ad t-nqenneɛ. Bien sûr, akken i xedmen l'ANEM di le salon-agi-ni, xedmen un atelier spécialement amek ad tketbeḍ le CV-inek, amek ad txedmeḍ une lettre bac ad tqenɛeḍ umɛellem-nni ad tkecmeḍ. Nekni ɣur-neɣ di l'atelier, nekni nxeddem di le salon-agi-ni, l'ANSEJ, c'est un atelier la formation. Donc, amek ad tkriyiḍ l'entreprise-inek, amek ad s-tjiriḍ. Nekni nbazi ɣef, akka ahat s d iselmaden, i wakken bien sûr, voilà, d ilmeẓyen, nxeddem-asen une formation, donc nxeddem-asen déjà en général, même berra le salon-agi, nxeddem des formations au niveau de l'ANSEJ, la durée-ines ad tili 5 jours, donc ad sen-nxeddem des notions de base ɣef la gestion de la micro-entreprise. Amek ara yesselḥu takebbanit tamecṭuḥt. Tamecṭuḥt. Dɣa neqqim dima di tkebbanay timecṭaḥ akka, Mass Tiẓrarin, akka gar tkebbanay akka tura i txeddem akka anida i nezmer akka imecṭaḥ akka i yebɣa, mačči imecṭaḥ akka, ukad meqqarit ciṭṭaḥ ahat si 35 ɣer 40 akka, ukad itebɛen la CNAC. Gar tkebbanay ahat iḥeḍren akka di